IFM News. Lokal. Idol John, good morning. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Manam naman ang marugyanan at ti panakabangon at ti Baro Apasdek, ti Ilocos Norte First Provincial Mobile Force Company, ti abiyang ti Philippine National Police, iti Barangay Dagupan, iti ili ti Vintar. Sigun kini Mayor Richard Degala, kalpasan na ti panakakidaw, ken panakaipondo na daytoy a proyekto, itay na panatawen, ket na-implanter matlayangan kadagitoy agundaway. Kinanana umabot ti 15 million pesos tinaibuyat a pondo para iti konstruksyon na tinasa o headquarters dagiti pulis. Pinagyamanan na ti awan sarday apan nakabuspos sa ti pondo iti ilida babay ni ti opisina ni Congressman Sandro Marcos isda po na ay tantandudo na nga amin akidawda ket maiapat patungpal. Malaksid ti Provincial Mobile Force Company Building ket karaman anagidaw party headquarters City Bureau for Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office iti nasa o barangay tapno na dandagita si deg ang mapan agresponde no dagiti emergency cases nang nangro nakadagiti barangay iti Sorong Valley. Ayun, naawat tayo listing dagiti projects nga naaprubaran iti yung Vintar, so sobrang thankful kami agnanayon nga di kam tagus makasubsubad iti ayayatet ay na congressman niya po Congressman Sandro Marcos gaputi amin nga request tayo for 2025 get approve man rin. So may sa tayo tataji building ti first PMFC nga may patakder jay Barangay Dagupan. Et siguro one of these days sa tagit marubyanin ako. At initial pundo na nga nakita 15 million. Tiya paset, tiya panagsarita ni Mayor Richard Degala, iti ili at ti Vintar. Okay, apay Vintar, di pakatakdiran na dito yung Idol Joanne, where in fact this is Provincial Police Command. Awan imon unan nga kid daw ni Police Colonel Frederick Obar na malagit mo Idol Bernard, iti interview tayo last year kan ko na. Iti nga main area, adupay dagiti mabaling nga ako madarenda sa Zay Idol Bernard kintap nun may sandeti location da tibiyang dagiti da dumapay nga headquarters ken medyo nalawlawa sa Zay Idol Bernard tapno no adapay dagiti da dumanton nga responde ka dagiti nasusuliman nga barangay sa Zay. Iso ti panakakampo da ka Zay. When Idol Bernard. Separate from the IMPPO. When awan dadtoy kampo. Kampo ti INPP no da dibukod da kasi ako makadete dating regional mobile force company mo di tangay bumitog ban na kasay. When sa bali pwede jay. Vintar gaputa ti Vintar ti area kadigiti mabambantayan pa maipanggep iti digiti makanigid nga grupo. When may usapay Idol Bernard. Ay nangat nga lugar ti Vintar ti pangi-establish pangi-patakdiran da dito Idol Joanne. Barangay Dagupan no ko Idol Bernard. Umuli ka kadeta? Umuli? When kadeti di ba magnaka kadeti barangay di Pilat di pumarangay sa pakasye kapay kaslang pan nakasentro dan no kadeti Idol Bernard. Okay, so added security not just for Vintar but that is kasi nga PMFC siya, Provincial Mobile Force Company. Yon. Para sa seguridad ng probinsya. So ditangay Vintar ti pakaipatakdiran na. So dakal ti province-wide dating nga nadakamat nga programa Idol Joanne. Okay, any more? Dahil pa lang ti damag iti ili ti Vintar, gadwa iti 99.5 Nilawag, Idol Joanne, nag-isting tatang.